Guys, apakah kamu sedang terserang batuk, sakit kepala, hidung tersumbat? Nih, aku punya obatnya. Namanya Dekolsin. Ini punya suami aku ya guys. Jadi ada persediaan aja ini di lemari, tempat kotak obat. Ini cocok banget untuk yang punya penyakit asma. Kebetulan suami memang asma, jadi dia selalu kalau batuk dia minumnya Dekolsin. Ini bagus berarti untuk yang punya penyakit asma ya. Dekolsin. Jadi ini ada berbagai macam jenis dan kita punya yang seperti ini. Bagian belakang. Oh. Ini bagian belakang. Seperti ini bentukannya, guys. Kalau dibuka, nih ini sudah diminum ya. Teret. Nah, seperti ini. Dekolsinnya tinggal sobek aja, ada isinya 4. Ada lagi bagian dalamnya, ada buku-bukunya ya. Bukunya biar kamu banyak belajar membaca. Ini juga nih. Nah, seperti ini. Oke, kita baca dulu ya. Aku baca dulu. Dekolsin, batuk dan flu. Dekolsin batuk dan flu mengandung paracetamol 400 mg, pseudoephedrine HCI 30 mg, chlorpheniramine maleate 1 mg, dextromethorphan HBr 10 mg, guaifenesin 50 mg. Oke, ini tandanya ini adalah obat ya. Nah, ada label Majelis Ulama Indonesia, ada BPOM-nya artinya halal dan aman. Fungsinya Dekolsin meredakan batuk yang menyertai flu. Isinya 4 kapsul. Nih ada gambar orang, jadi ini sesak napas. Mengobati untuk sakit kepala di titik-titiknya, hidung tersumbat dan batuk. Ini bagus, oke punya ya guys. Kita cek bagian belakang. Tuh. Nih bagian belakang. Komposisi. Setiap kapsul mengandung, seperti yang bagian depan tadi ya, paracetamol dan lain-lain, ini kandungannya ya. Tuh kandungannya. Aturan pakai dewasa 3 kali sehari 1 kapsul. 1 kapsul aja 3 kali sehari. Indikasi untuk meredakan batuk yang menyertai gejala-gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin. Ini ada notifnya, ini perhatian. Tidak boleh diberikan pada penderita yang peka terhadap obat simptomatik lain, misal ephedrine, phenylpropanolamin, phenylephrine. Penderita tekanan darah tinggi berat dan yang mendapat terapi obat antidepresan tipe penghambat monoamin oksidase MAO. Tidak boleh melebihi dosis yang dianjurkan, jangan lebih dari 3 kali sehari 1 kapsul ya. Hati-hati penggunaan pada penderita tekanan darah tinggi atau yang punya potensi tekanan darah tinggi atau stroke, seperti pada penderita dengan berat badan berlebih atau overweight atau penderita usia lanjut. Bila dalam 3 hari gejala flu tidak berkurang, segera hubungi dokter atau unit pelayanan kesehatan. Hentikan penggunaan obat ini jika terjadi susah tidur, jantung berdebar, dan pusing. Agak ngeri ya guys indikasinya. Ada barcode-nya. Keterangan lengkap lihat di cage cover. Simpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius, terlindung dari cahaya, dapat menyebabkan kantuk. Nah ini juga nih ya, ini attention. Perhatian nomor 1, awas obat keras, bacalah aturan pemakaian. Tadi dibaca baik-baik ya guys, sudah dibaca guys. Nah, diproduksi oleh PT Medifarma Laboratorius Cimanggis, Depok, Indonesia, untuk dipasarkan oleh Daria Varia Bogor, Gunung Putri, Bogor. Ini terlipat. Oke, kita cek bagian dalamnya.
isinya 4. Tuh, cara kerja obat Dekolsin. Tulisannya agak kecil-kecil banget. Kita yang bermata 4 ini agak kesusahan. Lihat ya guys. Cara kerja obat. Dekolsin kapsul dengan kandungan antitusif dan ekspektoran meredakan batuk, analgesik dan antipiretik menurunkan demam, dekongestan hidung meredakan hidung tersumbat, antihistamin meredakan hidung gatal dan bersin-bersin. Kontraindikasi, lihat kotak peringatan, tadi sudah ya, ada dibaca di kotaknya ya. Penderita yang hipersensitif terhadap komponen obat ini, penderita dengan gangguan fungsi hati yang berat, penderita dengan gangguan jantung dan diabetes mellitus. Serem ya. Peringatan dan perhatian, lihat kotak peringatan yang ini tadi ya, kotak peringatannya ya. Nih yang berkotak-kotak ini ya, nih. Hati-hati. Nah, efek sampingnya mengantuk, gangguan pencernaan, gangguan psikomotor, mulut kering, retensi urin. Penggunaan dosis besar dan jangka panjang menyebabkan kerusakan hati. Serem banget, Masya Allah. Interaksi obat, penggunaan bersama antidepresan tipe penghambat mau dapat menghambat krisis hipertensi. Seperti yang tadi sudah ada di depan ya. Kemasan dus berisi 100 gram kapsul atau 25 strip, atau 1 strip ini berisi 20 atau berisi 4 kapsul. Oke, ini tadi Dekolsin. Suami aku cocok pakai ini kalau batuk pilek karena dia punya gangguan pernapasan. Oh, ini ada nih, ada expirednya 16 September 2024. Harganya 2.915, murah meriah ya. Ada 3.000-an ya, jadi satu itu sekitar nggak nyampe 1.000. Oke, thank you, bye bye.